October 31, October 1. October 1, mga kasangkayan, to 13. Pira ini ka days? 14, no? 13. 13 days ba? Oh, 13. Yes, oo. 1 to 13. Alright, sige. 13 days nga panahon para hiton aton mga interesado mag-file hiton kabarangay chairman. Right, hiton interesado mag-file gihapon o kumandidato komo barangay kagawad. Ayaw pagkandidato nga treasurer kay waray ni, diri na. Nga, sige gihapon, partner, sa baybay, ito niya schedule. Correct. Dungan. Alright. So, bangin ka malitos, didto kay iton October 14. Waray na. Waray. Ngan ayaw gihapon prior iton October 1. Kay diri pa mangangarawat iton Comelec, di ba? Yes. So, an pakiana ni siguro, partner, magpapabilin iton pinsar iton tawo, kon iton October 1 ba, may-ada na available nga mga forms. Yes, so that, mao pa ito. Di ba? Valid question ito, no? Actually, nagkatabo kami kanina ni Sir De Los Reyes, yes, itong Comelec Catbalogan, no? Dinhi aton Catbalogan. And then, sir, dayon na ko na, no? Okay. Waray na ko kunin lipod-lipod. Pero waray pa hira makakarawat hini nga Comelec Resolution number 9019 nga nagmamando hiton ngatanan nga interesado magkandidato yana nga barangay election, waray pa makakarawat iton Comelec. Hoy, kinahanglan. Kay bago pa man gud liwat. Oo, ngan labot pa ka, JR, diri ini maupay nga rason, ano, kay one time in nakamit kita hin usa nga ahensya hin gobyerno nga diri ra maaram ining memorandum circular para kanin aton. Waray hira mga interconnection. Diri ra nag-access nga kinahanglan, line agency, kinahanglan in updated ka mag-access. So, kinahanglan iton Comelec, permanente naka-online, no? Para mababaro kamo iton mga ginpapangulusad nga mga kamanduan iton Comelec dinhi ha nasyonal para dayon makag-provide kamo, no? Provide, no? Nga maka-print out nga, uy, may-ada nga kamanduan. Ihatag ini, ihatag ini nga number. Number, Comelec Resolution number 9019, ha? Mga taga Comelec, I'm sorry lang to say this, no, kay very unfortunate, no, nga namamakiana ngani kita taga Comelec, diri man la dinhi Catbalogan, ha iba pa, waray pa man kuno kami ito kaabti. So, masyado hin ka, nauna pa iton mga taga-media. Oh, yes, oh. Di ba? Dapat siguro iton aton mga taga Comelec, bangin kamo pwede mangaro iton mga aton mga congressman, yana nga tiarabot nga pag-annual budgeting, no? Nga dungi man gad iton iyo pondo. Kay nagkukulang kamo iton pakig-communicate o pinaagi iton internet, diri kamo nakaka-access, ano? Kon ano iton pinaka-latest nga mga igini-issue nga impormasyon, no? Or resolution iton Comelec. Mao man it mga importante nga mga butang, no? So, campaign period, no? Iton campaign period naman, mga kabugtuan, pag-practice-practice na, ambot ni Kuya Bob kon nakag-practice na. Pag-practice na kampanya, ha? October 14, ma-start iton imo pamulong nga stage o gintutugot iton Comelec ngadto ha October 23, patron ha Bagungon, Barangay Bagungon. 23? Oo, patron 23. Agi daw. Kay 23, 24 dito. Kusugan meeting di Apansi, patron. Oo. Agi daw. Sige dinhi. Sige, ha. Dumduma niyo, 14, October 14 to 23 lang po. So, pira ka days, partner? May-ada 9 days, no? 9 days, no? Okay, so 9 days, oh, haluag naman ito kay actually, an barangay, ayaw man ito barangay, kung gusto, di ka man mayor, no? Nga maglibot-libot. Maliban na kon iton barangay, haluag kon adto ka ha mga highly urbanized city. Pero tama ito nga 9 days period nga ginhatag iton Comelec kay igin-iintindi man nira iton mga dagko nga mga barangay para didto ha Metro Manila. So, kabagusan, kon dinhi la aton mga dapit, is daw iton half day la, kaya matapos iton nasabi nga campaign period. Pero kay iton aton gingadayan, kuan, mga partner, iton grand rally man. An 14, iton an 9 days, kuan man ini, iton pagmangtuman mo. Pinaka-meeting di Apansi na ini. So, an meeting di Apansi kaya half day. Pwede. Pero iton campaign talaga, makakadto ka, makikisuyo, kumbaga mangunguyab ka. May kamang gihapon. Adlaw gab-i. Depende, partner. Pero kay kinakablas na kanan oras, mga kasangkayan, at least, ano, nasayod kamo iton pinaka-latest nga mga resolusyon nga ginmamando iton Comelec, magisumpay iton, Sugad kahuman han deadline han submission han certificate of candidacy, kinabuwasan mismo, campaign period na. Campaign dayon. Oo, nasusunod. Kay 1 to 13, filing of certificate of candidacy, pagka Pwede na mangampanya. Pwede na mangampanya. Diri, kinabuwasan. Kinabuwasan. Actually, partner, bisan pa diri kita mo October 1, sige na tikang. Ngani yana. That's the reality. Ngani yana. Pero kay kinakablas na balat kami iton oras, sugad talan iton aton pagkarusa. An ngaran iton aton mga sponsor nga tanan, thank you very much for iton pagsubaybay. And of course, ikin kaupod ta technical department, Hi Kuya Bob Samuel de la Cruz. Kuya Bob, thank you po. Mister Ronel Labrada gihapon. And of course, iton aton cameraman, iton Leopards Cable TV, Mister Joey Muñoz. The management iton Leopards Cable TV, Mister Mike Mendoza and Mister Marvin Mendoza. Thank you very much po iton iyo pagsuporta dinhi gihapon hini nga aton programa. Ngan an aton station manager, kan Johnny Bogart Villamor, ngan an aton production supervisor, kan Romel Rotugo. Yes, para naman yana nga kakurulpon o kagabihon hiton Miyerkules, September 1 na po. Kami naman ito ni mga ka-sparring, ako po si JR Marimar. Ako gihapon, Herbert Lina, siring kami salamat nga pamati ngan kumusta kamo? God bless.